أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبدا الآبدين ودهر الزائرين. رضي الله عنا وعنكم عن المسلمين. وقال رضي الله عنه: ربما رزق الكرامة أي الأمر الخارق للعادة من لم تكمل له الاستقامة. Kadang-kadang sudah diberi oleh Allah ruziqa fi'il madhi, kalau telah sudah dijulungi oleh Allah akan kelebihan atau disebut kepada orang-orang yang beribadat, orang soleh secara umum ngarannya karamat. Ay al-amrul khariqa lil adat, sesuatu yang menyalahi bagi adat. Kadang-kadang sudah diberi kelebihan, tapi malam takmul lahul istiqamah, orang yang belum lagi sempurna duduk di istiqamah. Fala yanbaghi lil muridi ay ya'taniya biha wa yaghtarra bi dhuhuriha. Maka dari karena itu kada pantas bagi orang yang menuju Allah dan hendak lawan Allah bahwa menginginkan akan karamat dan jadi sebab menginginkan dan suka dengan karamat, tertipu dia, tergoda dia, terpaling dari tujuan asal hendak Allah timbul hendak karamat, asal katuju Allah sekarang katuju bermain lawan karamat. Ala yadihi, tertipu dia dengan zohirnya itu karamat, datangnya itu karamat ke dalam hidup dirinya. Li'annaha hina idzin rubbama kanat ma'unatan aw istidrajan lam karamatan. Kadang-kadang karamat itu belum namanya karamat, baru ma'unah. Ma'unah itu bukan karamat, bukan cirinya wali, bahkan bisa jadi istidraj, bisa jadi istidraj. Baik, kita teruskan dulu supaya paham. Fal karamatul haqiqiyatu la karamatun la hiya karamatun, bukan pasti karamat, bukan pasti karamat. Fal karamatul haqiqiyatu, bermula karamat yang diketujui oleh wali-wali, yang karamat sebenarnya hiya kamalul istiqamah, yaitu sempurna tuntung bersifat istiqamah. Wa marji'uha ila amrain, bermula maknanya istiqamah itu kesimpulannya kepada dua dasar, dua perkara. Satu, sehatu boleh barisnya, sehati boleh barisnya. Bila sehati badal ke amrain, bila sehatu jadi khabar bagi mubtada mahdhuf, takdirnya huma. Sihhatil imani billah wa ittiba'i ma jaa bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pertama, arti istiqamah bujur-bujur i'tiqad.
tauhid dan sifat 20. Bujur jangan tersalah. Bujur beriman kepada Allah ditafsirkan oleh sebagian ulama dengan arti istiqamah tarkud dakwah. Jangan merasa kawa dan pantas dapat kelebihan. Jangan merasa kawa mendapatkan kelebihan. Jangan merasa pantas mendapatkan kelebihan. Itu iman dengan Allah. Kenapa? Karena nang kawa melakukan kelebihan itu hanya Allah. Nang pantas memiliki kelebihan itu hanya Allah. Lalu ciri orang percaya bujur Allah itu segala-galanya tarkud dakwah. Jangan merasa kawa dapat kelebihan, dan jangan merasa pantas dapat kelebihan. Itu satu. Contoh, sugih itu kelebihan nang dibari oleh Allah. Belum bicara karamat, belum bicara ma'unah, kisah nang normal aja. Kadang-kadang orang diberi sugih tapi belum istiqomah, maka sugihnya tadi berbahaya. Belum pantas dapat sugih tapi dibari sugih, berarti ngarannya sugih nang datang dalam hidupnya bukan itu nikmat tapi istidraj. Orang nang belum dibari istiqomah dibari sugih, itu bisa jadi sugihnya tuh istidraj. Supaya sugih tadi pas dengan kita harus istiqomah dulu. Apa arti istiqomah? Nang pertama, satu, kita kada kawa sugih selawasan. Kayak apa aja kem berusaha, kayak apa aja kem tumbang tembalik becari, kada kawa sugih. Karena ikam sebenar dan sejujurnya hamba yang fakir. Itulah asli diri ikam. Jangan dusta, jangan mengada-ngada. Aslinya kita fakir, enggak punya apa-apa. Itu diri kita. Dan kita tidak akan kawa duduk di sugih. Karena yang duduk di kursi sugih itu Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini satu, kada kawa sugih. Nah, yang bilang kita kada kawa sugih itu hati. Hati orangnya pintar. Hati temannya yaitu ilmu. Lalu karena temannya ilmu, orangnya pintar, dia ketemu yang benar. Yang benar apa? Ujar hati, unda kada kawa sugih. Ada nafsu, ini bodoh dan temannya jahil. Dia dengan beraninya berucap unda kawa sugih. Nah, ini kada istiqomah. Ini kada istiqomah si nafsu ini. Inya merasa kawa sugih. Nah, jadi kita nang belajar sifat 20, berdagang ini, berusaha ini, jangan berpikir hendak sugih. Bukan. Bila terpikir hendak atau merasa kawa sugih, tak duduk di kursi Tuhan pun. Terus kenapa jadi berdagang? Kenapa jadi berusaha? Hendak melihat kesugihan orang, bukan hendak
sugih itu. Kenapa? Karena kita permanen sudah beisi hati nang pinandu lawan Tuhan. Unda kada kawa sugih. Nih prak kunci. Prak tuh bang. Dijaga sampai akhir hidup. Unda kada kawa sugih. Terus kenapa berdagang? Kenapa berusaha? Hendak melihat orang sugih. Ini dijaga. Nah, kebanyakan orang jahil nafsu. Bila jahil pasti nafsu. Nafsunya ngomong apa? Unda harus sugih. Nah, orang yang masih ada sadar, inya merasa kawa sugih, lalu diberi Tuhan sugih, maka lalu akhirnya inya mengaku-ngaku sugih. Nah, sugih datang ini bukannya nikmat tapi istidraj. Jelas? Kada belajar lagi anom, bisi duit tu kada nikmat istidraj. Mun kada mengaji agama lagi anom, beisi duit itu istidrat, bukan nikmat. Kenapa? Karena nang megang duit nafsu, bukan hati. Tegelincir tauhid, ujar orang bahari simpak tauhid, simpak tumpul. Satu kada kawa sugih. Nah, contoh kedua, mun dua buting contoh ini sawat bungo, dasar kada pintar, berilmu. Ya Allah, semua orang yang benar-benar paham tauhid, dia merasa kada kawa alim. Habis kada kawa, kada kawa. Kayak apa aja cangkalnya belajar, kayak apa aja cangkal dan bersungguh-sungguhnya untuk dapat ilmu, apa jurinya kada kawa alim nengar enda. Nang ngomong itu siapa? Hati. Hati orangnya berilmu, hati paham, hati pinandu. Nah, terus nuntut ilmu kenapa? Disuruh. Terus setelah diberi ilmu kenapa? Supayanya apa? Jadi pang dapat ilmu kayak apa langkahnya? Hendak melihat kealiman orang. Diri sudah permanen betajak, unda kada kawa habis. Unda kada kawa. Kada kawa. Alim tuh kada kawa. Lalu guru-guru tuha bahari benasehat, berusaha pintarai sampai pakir, menuntut ilmu sampai bungur. Mun nyawa masih menuntut ilmu, merasa nyawa alim tuh balung tuntung lagi menuntut ilmu. Mun nyawa tuh berusaha bisi duit menyeraput mengaku sugih, belum bujur lagi usaha nyawa. Berusaha sampai pakir. Artinya kita sadar kita kada kawa sugih bisa. Kita kada kawa alim. Paham? Paham nggak ada naik unggut. Ini supaya paham jadi kombo bulik jelas jadinya. Oh, kayak itulah nangaran kenal pinandu lawan Tuhan. Nah, kedua, kada pantas. Kalau kita miskin beumuran, wajar-wajar kita mengaku unda kada kawa sugih. Nyatai memang kada sing sugihan. Duit dede, baju dede, rumah dede, senyaan dede. Lalu bocap unda kata kawa sugih, nyata aja nang kawan kada bepadah gin bungulain tahu. Ya. Lalu nang kedua, kada pantas duduk di sugih hatan sugih. Harus sadar. Culungi Tuhan duit 700 triliun. Tegereteknya hatinya kada merasa sugih. Tegereteknya
Kapan inya sadar? Nang sadar siapa? Hatinya. Kalau nafsu, nah jadi periksa penderan nambah kecamuk di utak di hati ini, nanang bependernya hati kan nafsu kak, periksa. Nyawa ini pantas saja bang berduit, pantas saja sugih. Nyawa ini dua berusaha nang bagus saja sugih hai nyawa, batu pemurah aja pulang sugih hai nyawa, pantas nyawa sugih. Nafsu akan berkata pantas hai nyawa sugih. Wajib kita kada mendengari penderan nafsu, penderan hati yang kita dengari. Hei nafsu, kamu tidak pantas jadi orang sugih. Kamu selama-lamanya fakirun. Jangan didengari penderan nafsu tuh. Nya bisa mengelabui, nyawa berusaha halal. Batu dapat banyak duit, nyawa pemurah aja pantas saja nyawa diberi sugih oleh Allah. Kada sugih itu kada dari awak kita. Itu istiqamah. Ini berselimut, ini duit menyeraput. Nafsu ini umpat bapendar, pantas saja nyawa sugih. Lalu kita berucap, pantas saya unda sugih. Nah ngaku dah. Maka bila mengaku sedikit bahayanya gono. Tajak bulat aja, unda kada kawa sugih, unda kada pantas sugih. Titik. Unda kada kawa alim, unda kada pantas alim. Supaya mantap nang alim itu orang, bukan kandang. Ini istiqamah. Paham? Jelas? Ini pengantin nih terutama. Karena larangnya dan mulianya seorang hamba duduk di istiqamah. Baik. Jadi jangan mengaku-ngaku. Nah, bila kita masih merasa kawa sugih, ndak kawa aja sugih, ndak cari karena usaha, ndak cari karena pekerjaan, unda harus sugih. Hadang, itu nafsu pintar. Itu nafsu yang ngomong. Kita jangan pernah bermain-main dengan kata-kata. Jujur adalah modal dalam berkata. Unda kada kawa sugih dan kada pantas sugih. Ini kalimat paling jujur. Jangan main-main lawan kata-kata. Karena takutnya bila mengaku sugih, sombong timbul. Minta dipuji atas kesugihan timbul. Nafsu pintar nyebak kita. Kita cut, kita tahan, kita mati, kita stop. Unda kada kawa sugih, unda kada pantas sugih. Kelihatan orang asal bujur dia duduk di situ. Kelihatan orang tuh kelihatan ketika diberi harta, unda kada kawa sugih dan kada pantas sugih. Ketika diberi ilmu, unda kada kawa alim dan kada pantas alim. Selesai. Yang alim siapa? Orang. Yang sugih siapa? Orang. Nah selama ini kita dijebak oleh nafsu. Dia pandai membisikkan ke kita untuk merasa kawa dan merasa pantas. Buktinya kita mengaku dan merasa pantas sugih, orang miskin kita hinakan. Berarti ngaku nih orang. Ngaku. Ngaku. Duduk aja kada hakon betatailan orang miskin. Indah terjangkit. Bungol kada. Hah? Duduk aja kada hakon betatai orang miskin. Indah kemiskinannya terjangkit kau dah ingat. Dan indah kesugihannya melalar kau dah si miskin. Begendeng aja kada mau. Kita ketemu kawan lama, kawan bahari di mulai sekolah TK, mulai kawan TIMB lahir.
terdapat nasib beda-beda, terdapat di jalan. Kita mungkin orang nang kaya raya, pakaian mungkin orang kaya, beda kan? Tetamu kawan nang miskin, baju kurang bertahan kan? Bajunya kada mewah, kada larang, berdapat. Mampukah kita menggendeng teman yang miskin ini? Bilanya mampu, kita alhamdulillah punya akhlak nang bagus. Tapi supan begendeng lawan kawan nang miskin, di mana yo supannya yo? Supannya ini di mana? Aku misalnya bisi gelang jam 250 juta. Utasku misalnya 500 juta. Bajuku misalnya 10 juta sebuting. No. Ya kan? Pokoknya di awak kunis M. Itu aja toh. Tetamu kok kawan sekolah dasar SD. Kebetulan miskin. Awaknya aja orang miskin kayak apa, bajunya orang miskin kayak apa. Mun aku asarisih bekawan lawan inya, berjalan lawan inya, betatai lawan inya, sugih bukan nikmat bagiku, tapi istidrat dalam hidupku. Kenapa jadi sawat teh istidrat? Nafsuku nang hidup bukan hatiku. Aku sudah terjebak pendaran nafsu yang mengaku sugih nang merasa pantas sugih. Akhirnya aku merasa risih bekawan lawan kawan nang miskin. Asa kada pantas bekawan lawan nang ini karena daripada orang kelas bawah. Berarti kada mau duduk di kelas bawah. Nah, nang kada mau duduk di kelas bawah itu bukannya hati, tapi adapun hati kenal banget dari mulai asal diri ini memang di bawah dari yang terbawah. Mudahan ya Allah, nih bubuhannya nih nikah santai aja ya Allah, yang penting nikahnya kada bajunya. Ya Allah, baju kakak itu juga banyak sudah diranjang talapas. Ya kan? Nah, mbak sudah ulun terima menikahinya dengan mahar tersebut, selesai. La yukallifullahu nafsan. Kita kawa bebaju nangka ini udah. Kedusah nuruti orang sugih, kita kada kawa sugih. Kedusah jadi merasa orang sugih, kita kada kawa sugih. Khairul umur awsatuha, nang sadang jadi mun gugur kada kasih lahu. Ini gaya kelas aras. Merasa sugih Pak, indah dinilai orang miskin. Nah, kada hakun dinilai miskin. Kok kada hakun? Kamu sih miskin apa sugih? Oh, saya orang sugih. Kerasukan nafsu, lalu kada kawa istiqomah. Orang yang merasa sugih kada hakun disambat miskin. Ini orang bila dituyuki rezeki bukan nikmat tapi istidrat. Bebangat dosanya, baik kedusah dibari. Rubbama ruziqal karamata man lam takmul lahul istiqamatu. Baik. Maksud pengarang ini, kadang-kadang orang diberi kawa berjalan di atas banyu, tapi dia belum istiqomah. Maka diberi berjalan di atas banyu itu bukanlah nikmat, bukanlah karamat, malah istidrat. Kenapa? Karena dia belum mantap berkata, aku kada kawa dan kada pantas, belum kawa itu lagi.
Jadi pambu ibadat saat diberi Tuhan kelebihan di atas banyu berjalan. Lalu ngaran orangnya nih belum istiqomah, lalu unda kawa. Nah, panjang ayat sudah bila unda kawa. Amun ingat tetap unda kada kawa dan kada pantas, berarti ini kelebihan orang bukan kelebihan unda. Tapi bila inya belum itu nang dimilikinya unda kawa berjalan di atas banyu, jadi jejukong taduhulu unda. Oh terabang ces anak dulu burung tuh terabang, bahkan iblis tuh ya kalau tuh datunya orang sasat iblis kita di Mekah ke Banjar hitung sekejap mata aja. Iblis diberi kelebihan tapi iblis. Artinya belum tentu hal seperti itu kelebihan, bisa aja istid. Nah, nang dipikirkan jangan mencari kelebihan tuh, nah jangan nang dicari tuh istiqomahnya. Nang di dalam ilmu-ilmu tasawuf ulama soleh telah berkata al istiqamah khairun min alfi karam. Orang nang sudah duduk di istiqomah biar kada dapat karomat kada apa lagi, diberi karamat pun selamat, inya sudah istiqomah. Nah, ayo kita belajar sifat 20, bujurlah sudah ahlinya. Orang nang ahlinya satu, kada kawa apa-apa. Tuh, jadi waktu apa-apa nih orang itu aja unda kada kawa dan kada pantas mendapat gelar kawa. Dapat gelar kawa tuh kada pantas. Masya Allah, kita nih beingoh, tahu lebih ingoh ikam bungul di tauhid, maaf bungol lawan tambuk-tambuknya, duduk di pemerintah menjadi pejabat. Aku kada wani menjamin pasti hatinya kada terjebak lawan jabatan. Aku kada wani jamin. Kenapa? Karena si bungol, si tambuk berarti kada ada istiqomah. Bila kada ada istiqomah, apa yang terjadi? Lo merasa aja tak? Merasa berisi. Ini yang bahayanya merasa berisi. Apalagi pulang bila berjalan dikawal. Itik aja tersisih. Ini hati-hati. Nah, ini orang bungol misalnya. Kayak apa hendak duduk di istiqomah? Diberi kelebihan tapi belum istiqomah. Ya. Nah, tapi ya barakat di Banjarmasin ini kan bubuhan kita nih majelis di mana-mana. Insyaallah kegiatan menuntut ilmu di mana-mana, pejabat-pejabat di Banjarmasin ini pastinya ada bedadangan sadarnya. Nah, kada usah pejabat kurang sugih nih di Banjarmasin ini bila bungol bin tambuk, pasti kemungkinan besar tak akui pulang ulama tapi zahir kada suah belajar tauhid tasawuf. Ulama mun balung istiqomah, ilmu nang didapatnya tuh bukan nikmat tapi istidrat. Oleh karena itu Imam Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali ketika telah terbuka hijab, beliau nasihati kepada murid-murid beliau, jangan ngaji hadis saja, karena hadis itu menghijab. Lalu disalahartikan oleh nang kiri lawan sidin. Oh, Imam Ghazali melarang menuntut ilmu hadis. Bukan melarang,
mun balum jamnya ikam megang, balum pantas lagi melawan tison, ikam melawan tison. Akan usah dikesahkan nyata kau balum pantas. Nah cuma nafsu ini yang menjebak kita. Harusnya kita setelah belajar tauhid unda kada sugih dan kada pantas sugih, unda kada alim dan kada pantas alim, unda kada kawa napa harap dan kada pantas harap, unda kada patut dipuji dan selamanya kada kawa patut untuk dipuji. Itu jangan dipegang, berak kunci. Ini istiqomah, ini ngarannya iyyaka na'budu. Nah ngaran jadi hamba. Paham lah, mudahan paham. Ini ilmu ngarannya, tinggal kita melatih ma'amalakan. Nah oleh karena itu hinaan itu adalah menyadarkan aslinya diri. Pujian itu menjerumuskan akan kita. Karena saat dipuji kadang-kadang kita kada sadar bahwa kita kada pantas dipuji, malah ujar kita pantas saja udah dipuji, unda penyembah yang pak. Nah ini namalah daur nih hang jadinya HP hati nih. Pantas saja udah dipuji, unda penyembah yang, unda orang penuntut ilmu, pantas saja. Jangan ngomong pantas, yang ngomong pantas itu nafsu, yang aslinya hati yang ngomong ialah unda kada pantas. Alhamdulillah. Yo nang anum-anuman nih. Apa menyurui rambut, apa memberasihi muha bapak, apa hendak bungas, datang di mana kita kada kawa bungas, kita kada kawa bisa. Terus kenapa kita harus berbungas-bungas? Innallaha jamil yuhibbul jamal ay jamalah. Allah itu elok, dia suka keelokannya. Bukan keelokan kita. Jadi kita berbungas-bungas ini hendak melihat keelokan Allah. Nah salahnya di kita merasa kawa bungas. Ya Allah, penyumen nenek. Yuk, ya. Saat kita bungas-bungas, berhasil bungas, lalu merasa pantas dapat bungas, udah, maka bungas yang datang di awak kita bukan nikmat tapi istidrat. Mintu aja bahasa Banjarnya. Nah, kalau bungas datang, bila kita melihat itu kebungasan orang, nikmat ngarannya. Bilanya bungas datang, kita merasa ini cerita bungas kita, istidrat, dinding ngarannya. Nah mintu aja. Nyaman memaham. Sugih, bari Tuhan sugih, 700 triliun. Kita melihat, oh ini pian nang sugih ulun kada pantas, kada kawa sugih ini kesugihan pian, ini pokoknya hebat tuh pian. Ngarannya sugih itu adalah hadratun ni'mah, hadratullah subhanahu wa ta'ala. Ngarannya adalah jumbratan untuk melihat Allah di dalam itu sugih tadi. Nah tapi pampang dari Tuhan 700 triliun pang merasa sugih, ngarannya si sugih ini istidrat, dinding untuk melihat Tuhan. Tadi dinding. Nah nyaman itu memaham sedikit. Nah akon tadi dinding kah, akon terbuka kah pengantin? Aku pengantin, aku tahu nih. Tadi nyaman mun tadi dinding pengantin.
Nyaman tuh terbuka, terbilak, menempelak. Nah, mincu pengantin belum kawin nih tertawa itu. Paham kata? Oh paham guru, kenapa ngocok tiap hari? Ini jahilnya kita karena ngikut nafsu. Nah sekarang sugih itu ada, benar, jujur kada? Benar, tapi itu bukan cerita kita. Benar, sugih itu ada, oh duit banyak. Kemudian alim itu ada, jujur kada? Jujur kada? Alim memang ada ilmu itu. Kita melihat, kita merasa, tapi ini bukan cerita kita, ini cerita orang. Ini cerita orang, bukan cerita kita. Dua aja contoh, sugih, alim. Sugih itu memang ada, tapi kita kencang hati. Unda ada pantas sugih, unda ada kawa sugih, nang sugih itu orang. Paham kan dulu? Alim, unda kada kawa alim dan kada pantas alim. Ilmunya ada, berarti nang alim itu ada kada? Kelihatan kada? Nampak kada? Baik, sambungannya. Wattiba'u ma jaha bihi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam zahiran wa batin. Nang kedua artinya istiqamah, mempanakan diri di dalam sesuatu yang dibawa oleh Rasulullah, mengikuti apa yang dibawa oleh Rasulullah. Rasulullah ini membawa apa? Membawa kebenaran. Sidin melajari siapa? Sahabat. Sahabat melajari lagi tabi'in. Itulah. Tabi'in melajari lagi tabi'in. Itu kah? Nah. Sahabatnya Rasulullah dan Rasulullah itu adalah bintang karantika yang memberi petunjuk kepada kebenaran. Ashabi kan nujum. Rasulullah kalau ditanya siapa yang selamat dari 73 kelompok yang bercerai-berai, apa jawaban Rasul? Ana wa ashab. Apa nang kugawi dan yang dikerjakan oleh sahabatku, itulah ahlu sunnah wal jamaah. Khairul qurun qarni summa man. Sebaik-baik masanya aku, kemudian yang mengiringi aku, kemudian yang mengiringi aku. Itu khairul qurun. Sahabat, tabi'in. Itu yang dinamakan salaf. Setelah itu ngarannya khalaf. Jadi perlu tahu nih jamaah, mana salaf, mana khalaf, mana baikun. Salaf remasonnya. Jadi kepada zaman sekarang nang mengaku salaf dan salafi, turuti salaf yang asli. Jangan ngaku-ngaku salaf dan salafi kalau enggak nurut yang aslinya salaf. Siapa salaf dan salafi yang asli? Sahabat, tabi'in. Siapa di antaranya? Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman, Sayyidina Ali. Siapa tabi'in? Bahkan Sayyidut tabi'in, Sayyiduna Hasanul Basri radhiyallahu anhu. Jangan ngaku salaf dan salafi dong. Nah setelah kurun itu baru khalaf namanya. Lalu ada salaf, ada khalaf.
Nah kita sekarang ini ngarannya kholaf yang nurut salaf. Salaf yang dulu lain salaf nang wayang ini. Jangan mudah ngerti salaf. Salaf dua kokang. Ya, paham? Buka aja sejarah mana salaf mana kholaf. Nah. Oleh karena itu kita kadang-kala langsung nuruti Rasulullah, paksa kita nuruti orang nang zamannya sama lawan kita. Yang orang itu juga berguru nuruti dengan zamannya beliau. Yang gurunya di atas itu berguru nuruti zamannya orang itu hingga sampai kepada Sayyidina wa Habibina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jelaskah? Tidak ada lagi Allah berikan sebuah kelebihan seperti 4 mazhab yang sudah mudawan ada cetakan hitam putihnya, yang mereka itu berijtihad mutlak, yaitu 4: Imam Syafi'i, Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Ahmad bin Hanbal. Ini fikih. Ini kelebihan Allah kasih kepada mereka. Nggak ada yang bisa. Semua jago-jago, wali-wali, entah siapapun, pasti diantaranya 4 mazhab ini pegangan mereka. Ini yang disebut ittiba'un Nabi, ngikut Nabi. Nah di Banjarmasin, Datuk Kelampayan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari mengarang kitab fikih dan dinamakan kitab beliau Sabilal Muhtadin. Madhabnya apa? Nih lihat orang yang ngikut Rasulullah. Madhabnya Imam Syafi'i. Imam Syafi'i radhiyallahu an, yaitu Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i. Masih ada kancur jerangaunya Imam Syafi'i dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bin ke atas. Dari pihak kait. Nah, di dalam kitab Sabilal Muhtadin itu turuti kadusa tidak berrepot-repot tuh kantut pintar pret tuh kantut. Oh, saya Muhammad Arsyad tuh kada alim, hadang dulu. Jangan mentangkan kada alim. Orang tuh mengakui nyawa adalah hadang dulu. Nah, lalu contoh sembahyang Allahu Akbar. Kita dapat dari guru kita dari guru dari guru, angkat tangan sampai telinga, mincolak disuruh, ya kan? Batis kurang lebih sekilan, anu lebarnya, maaf, berdiri ulun, maaflah Pak Haji, sekilan, dikira-kira. Waduh, sah dikilah nih itu. Waduh, sah kira-kira. Jadi kayak ini sembahyang kadada tak bisa. Ini mau ada juga pemain bola. Buka dalam Sabilal Muhtadin ini Imam Syafi'i. Ini Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Sekilan batis lurus ke kiblat. Jangan mintu. Bujur sekilan tapi mintu. Apalagi berampit. Nah sekilan juga. Ya Allah sekilan. Tapi ini sebutin ke sini, ini lurus. Itu benyanyi ngarannya nah. Ada sambah. Sekilan jarak normal, jangan kilan raksasa.
tangan diangkat Allah nih ma'arah ke kiblat, tunduk sedikit, jiriji nomor 1 sejajar lawan lalamakan telinga, mun betalinga andi mapa lagi aku sudah bakuya tuh. Kitabnya kan kita Sabilal Muhtadin, mun hendak halus lagi ngarannya Parukunan Jamaluddin. Nah kada keluar juga tuh Allah nih kira-kira juga kadusa nih kira-kira aja. Nah Allah mata kemana keandakan dahi karena sujud di mana kira-kira aja, jangan diukur dulu sujud. Nang kira-kira dahi ini nah gugurnya kasih tung Allahu Akbar. Dipegang kok ini kainikah. Nah kainikah kadada di kitab Sabilal Muhtadin tuh nang afdal Allahu Akbar kadada turan mbak kadada juga. Nah aku belak-belakan ya aku tetap membela Datuk Kelampayan dalas mati, karena bilanya mati umurku Allahu Akbar kada nih bandak tangan dah Allahu Akbar makinnya kada ada lalu menghidupkan sunnah Datuk Kelampayan ngajikin susah, apalagi menghidupkan sunnahnya Rasulullah. Datuk Kelampayan betulis hitam putih kitab sidin Sabilal Muhtadin nitu aja dulu dihidupkan, apalagi menghidupkan sunnah Rasul. Nah tuntung sembahyang bewirid mintulah Datuk Kelampayan mukti cucunya Syekh Muhammad Arsyad nih nang Parukunan Jamaluddin nih ya Allah anak kalau tuh oleh Syekh Muhammad Arsyad ya lah ya kalah Mufti Jamaluddin melahirkan cucu Syekh Abdul Samad Marabahan mintulah ini nang mengarang Parukunan halus lain nang Sungai Jingah lain Jamaluddin juga ngarang siden, apalagi nang Jamaluddin berjual es kero aja makin lain duduk dulu bewirid la ilaha illallah la syarika lahu ada di dalam kitab. Nah menghidupkan sunnah mereka ini adalah pendapat Imam Syafi'i. Ini aja nah banyak nang memusuhi, padahakannya sasat lah, padahakannya bid'ah lah, padahakannya menyimpang lah. Ini anjing menggonggong, kita tetap makan naik. Bisa. Allahu Akbar. Nah, ini. Jalan. Itu benar ya lagi. Yalah. Ini ngarannya ittiba' bin Nabi. Nah, ngikuti Rasul, rukuk Rasulullah kayak apa? Iktidar Rasulullah kayak apa? Sujud Rasulullah kayak apa? Yang disebut zahiran. Yang disebut mutaba'atun Nabi zahiran. Amma mutaba'atun Nabi batinan fahuwal fana fin Nabi. Adapun arti nuruti Rasulullah
secara batin maksudnya memandang. Nah, kembali ke muka tadi dulu ke sahadang dulu, ulun berkulik pian berduduk, ulun berdiri, jauh nyaman berduduk. Apa nih? Biar ada tali penguluai yang tergampir sedikit, dikit ya tergampir, bisa di apa ngarannya tuh, ampli kah kata tujuan, biar aja asal mendengar aja. Nah, tadi kita yakin nggak ada kata nang sugih, adalah lim adalah. Nah, contoh ini penguluk bisi duit 750 triliun misal, ada kata nang sugih, ada melihat kata kita yakin nggak ada. Tapi kita tadi sudah bepadah di hati nang sugih itu nang kawas siapa Allah, nang sugih itu nang pantas siapa Allah, ya kah? Sekarang pengulu bisi duit 750 triliun sugih kada? Sugih kada siden? Sugih kada siden? Sugih sambatannya mbah. Nah, Allah Ta'ala lah siden. Kada Allah Ta'ala lah kada bisa kami bahkan untuk bisa. Maka tadi kita berkeyakinan nang kawas sugih Allah, nang pantas sugih. Tapi kita melihat sidin ini sugih, berarti sidinnya Allah Ta'ala lah. Bungul mbak sidinnya siapa? Nah, ini yang disebut mazhar, ini yang disebut dengan cerita. Inilah yang menunjukkan, artinya ceritanya nampak Allah Ta'ala sugih itu di mana? Nih orangnya, nih orangnya nang memadahkan Tuhan ku sugih, nih orangnya. Bukan kesugihan itu memadahkan pengulu nang sugih, cuma kesugihan itu memadahkan Allah nang sugih. Paham? Habib pulang misalnya, sidin dapat ilmu menguasai alam semesta, ilmu dunia, ilmu akhirat, minta aja. Ada kata ilmu bengaran alim nggak ada sidin? Alim. Maka nang kawa alim Allah, maka nang pantas alim Allah. Berarti Habib Allah lah. Ada sidin dia bemuha bebentuk mbah. Nah, alim yang di awak sidin itu menceritakan tentang Allah lah yang alim. Nggak usah pakai bukti, ini buktinya. Nggak usah kita tahu nggak Allah itu alim, tahu apa buktinya? Unda melihat, tidak membuktian lagi, unda melihat Tuhan tuh sugih lah, sugih. Kenapa jadi yakin Tuhan sugih? Apa buktinya? Ada bukti lagi, mun bukti itu kada melihat. Nih unda melihat Allah Ta'ala itu sugih, kada bukti lagi, dasar melihat. Lalu kita sudah melihat nang sugih itu nampak, yaitu Allah Ta'ala. Nang alim itu nampak, yaitu Allah Ta'ala. Cuma nampak tadi dalam sebuah cerita di awak pengulu, di awak Habib. Maka pengulu dan Habib ini makhluk, sidin ini makhluk, sidin ini makhluk. Ini sugih, ini alim. Maka kembalikanlah kepada asal, bahwa mazhar pertama dan seterusnya yang membawa kisah Allah yang pertama dan seterusnya, dialah Sayyiduna wa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Berarti orang yang memandang Rasulullah sama memandang Allah. Orang yang melihat Rasulullah sama melihat Allah. Kesugihan Rasulullah, fa inna min judika ad-dunya wa dharrataha. Setengah dari kepemurahan baginda Rasul, dunia dan akhirat adalah kesugihan sidin. Wajar kita bilang Rasulullah sugih.
karena apa? Ya memang faktanya sidin yang dikasih Allah dunia dan yang sugih Rasulullah, kata kita, bukan kita. Fa inna min judika ad-dunya wa dharrataha. Dunia dan akhirat ini, jadi kita bertinggal di Banjar ini tahu kada izin Rasulullah jaka tidak ada harapan. Jadi kita makan tahu kada dibari Rasulullah jaka tidak ada harapan, tinggal rasa yang bicara. Betapa pemurahnya Rasulullah. Kita enggak kawa pemurah, enggak pantas pemurah. Kita enggak kawa alim, enggak pantas alim. Terus yang alim siapa? Kita fanakan pandangan kita di dalam Sayyidina wa Habibina Muhammad. Kita kagum dengan Rasulullah. Kenapa jadi kagum? Disuruh Allah. Kenapa kita harus mengagumi Rasulullah? Fakta. Nggak mungkin kita bisa langsung menceritakan Allah kalau nggak melihat. Sedangkan yang kita lihat ini bukannya Allah, ini kisah Allah. Kisah Allah itu siapa? Dialah Sayyiduna wa Habibuna Muhammad. Barang siapa enggak cinta sama Rasulullah, butalah hatinya. Barang siapa enggak mempanakan hatinya dengan Rasulullah, maka dia belum istiqamah. Maka apabila orang sugih diberi kesugihan, dia belum merasa kada pantas, belum merasa kada kawa, dan kada melihat nang sugih itu Rasulullah, diberi sugih, sugih bukan nikmat tapi istidrak. Itu dunia. Akhirat pak, barang siapa diberi taufik yohirnya sembahyang duha tiap pagi, Allahu Akbar, sembahyang duha, tapi dia merasa bahwa dia kawa sembahyang duha, dia merasa pantas untuk menyandang kelebihan sembahyang duha, maka belum lagi melihat yang bisa dan kawa mengerjakan sembahyang duha ini Sayyiduna wa Habibuna Muhammad, bukan kita. Diberi sugih, duhanya istidrat, sugihnya istidrat. Jelas kah? Paham? Ya Allah, jadi mau dipikir-pikir banyak sasak pada bujur. Wih, ini pulang berdatanglah sakingnya. Waalaikumsalam Bapak Pak Haji, kada apa-apa ngaku nih berdatang anda hangkupakan anak kulon, anak ikam, kan kayak itu bahasanya tuh, hangkupakan bahasa orang kampung nih. Iya kah jarna abah bebiniannya nih. Anak ikam siapa ngarannya? No, utuh longor misalnya. Coba sambungannya nih nang banyak apa gerang gawiannya. Jadi bupati. Oh iya kah, aja kadusah berpikir-pikir, ku terima langsung. Kenapa? Nyata terjamin hidup, banyak dapat duit. Misalnya anak ikam siapa, apa gawiannya? Gubernur. Anak ikam siapa, apa gawiannya? Presiden. Anak ikam siapa, gawiannya apa? Membijak. Anakku masih kuliah lagi, jadi mun ada jodohnya kena berdatangnya pulang, mun kada minta relok. Padahal di hati bungulan dan nerima ini. Kenapa orang membaca dia? Kenapa orang pejabat dimuliakan? Pertanda hati kada istiqomah. Jujuran yang murah, nikah penuh berkah. Jujuran yang mahal, nikah tidak pernah berkah. Hadis. Lihat. Wah, ini bila orang sugih itu kamu dimuliakan orang. Nah akhirnya miskin ini hendak mulia juga, hendak juga sugih babungulan.
bungulan habis ya. Nah lah, tapi nang kawin-kawin, nang nikah-nikah di sini benarnya santai aja, semuanya santai. Tapi banyak pilihan juga. Tok juga sudah, tapi payo lah. Jadi ayah sudah bismillah amantu billah tawakaltu Allah. Jadi pengantin hanyar ini siang malam insya Allah hidupnya bersenang-senang. Pengantin lawas hidupnya mikirakan hutang. Kenapa jadi hidup berhutang? Karena kebutuhan yang sangat besar. Menuruti orang, perlu ini, perlu itu, gaji 1 juta sebulan. Akhirnya nggak tahan hati, ngaran miskin itu dihina, ngaran nggak punya uang itu dicaci maki, belum lagi keluarga, apa nyawa hidup engkau sing suksesan. Ingat, sukses kalau Tuhan ampuni kita, sukses kalau mati husnul khatimah, itu sukses pintarai. Sugih belum tentu sukses, Tuhan nggak ada mampuni kada sukses. Pokoknya bila kada diampuni Tuhan, hidup kada sukses. Siapa aja orangnya, biar tuan guru pulangnya gonol, tetap pokoknya kada sukses. Duitnya misalnya 15 juta triliun, dikit tapi kada diampuni Tuhan. Nang kedua, sukses husnul. Nah, jadi kam nang kawin ngenalak rezeki misalnya 1.000 sehari, dah mulai nang ada. Bujuran bapak mahayal nang 30.000 duit selawiannya, bisa-bisa kerjasama lawan bini mengulai duit tuh. Yang napa ini duit selawi, nah kayak apa kita barbaras berapa liter biar gancang makannya nang bini, kada jua pang ikan mang kada jua pang, kita lihat keadaan aja. Udah nukar seliter yang nang paling murah, nang asal kau dimakan aja tak. Iyalah dah nukar nasi, kawakan nukar iwak, ada kawa udah kada apa-apa. Makan itu akan jadi indah bila ada cinta dan sayang. Ujar nang bini, ujar nang bini. Jar nang laki kayak pegerang cinta dan sayang, jadi makan itu indah gampang. Ulun nyuapi pian, pian nyuapi ulun. Iwak kada kau nukar, jangan berhutang. Bisa hidup jangan berhutang. Pokoknya bila kada kau nukar iwak, makan nasi aja. Hendak panas lah nasinya. Encaan gangan sop, jarang banyu dingin, panas tumpah karena nasi tadi udah lawan sendok, nah asaan sop. Jangan berhutang. Bisa kata kawan nukar gula sekilo, kawannya seperapat aja, tukar seperapat, jangan berhutang. Bisa bayari aku kena dosa buta lima apalagi aku nena kesayangan non buah nikam nena. Kenapa jadi jangan butang? Zaman weh ini berhutang pasti bayar belabeh, aku tahu nggak bisa. Kada ada lagi weh ini nang berhutang tuh bayar berkurang, ada dah. Tujuan aku nih berhutang 1 juta bayarnya 500 ya kada dah. Mun ada pada ya kok. Berhutang 1 juta bayar 1.500.000 selalu dengan indah bahasa. Berhutang 1 juta itu kada meminta bang jar unda bener enak membari, kada usah dibari. Mah aku anak menyangit ya kada kau sakit, kada usah dibari. Kada buru jar maras kuenya mau hutang jar jadi lu bari nang belapih sedikit kada boleh. Bisa jangan jadi memulai. Kada paras gue aja, yang ini bungol.
Makanan dibari ini pulang pas 1 juta berhutang dibari 200 jadi 1.200.000 kelak ndak ada mintalah ndak ada minta nah ini nyawa nama bari bungol kalau bujur-bujur kada minta buli kakan duit orang 200 undak kada minta kada ndak nak bari nyawa kada bisa impes mas tonang bujur kada nak minta ini kada ndak ada mintalah aja tapi menjumput akhirnya itu yang berlaku sepertinya enggak riba tapi apapun hilah kata Tuan Guru Salim Ma'ruf Martapura mengambil dalil daripada kitab Nasaihud Diniyah di ujung kata bahwa hilah cara bagaimanapun melepaskan riba hukumnya riba. Wassalam. Aku pokoknya dibawai orang makan kok gak sah dibawai pakalahi ku buka nah lembut aja kalau obat pendar nih sudah aku nyuruh ikam jangan butang bisa bila betianan bini hendak melahirkan misalnya perlu operasi minta banyu lawan guru aja sudah nah weh ini duit kadada operasi berapa 30 juta 40 juta ya Allah jujurannya belum lunas hatan batianan tuh makan nang alami aja kadusah nang obat ini diuntal obat itu diuntal kadusah nang alami aja makan betakun lawan Uma lawan Nini nang sidin tuh pengalaman hamil Uma tuh racap bisi anak 12 Nini maginnya 20 bisi anak takuni ini kenapa pian ini melahirkan ini pina santai-santai aja apa waktu pian hamil tuh nang pian makan ini kada ini diuntal obat ini dong bisa jadi obat tuh maulah sampai keluar akhirnya narampet lalu kada keluar lalu operasi nah orang bahari awak halus saja lahir anak 4 kilo kada ada bawa operasian santai aja mau hanya bidan pulang mendukung juga hajan cil tarik napas hajan tarik santai sabar benar menggaduh nang betianan anak melahirkannya pang bebaya keluar sudah hirang rambut ke anaknya dicaloknya tangan nih masukannya ke pinggulu apa nih mana dagu cukupnya ya terus tanainya 4 kilo mun sawat telah nang hirang nih mencungol rambut bayi itunya dijuhut tuk ngaranna kada bisa orang becalok sedikit ambil dagu ini nah mun nang hirang aja dicabut aduh jangan kecabut bulu nang ada di mapa coba takuni nang bisa melahirkan dah melihat coba melihat nang ahlinya melahirkan langsung aja tak lontangking pusat diingkuti dikapit ada batasan segan menata bila kepanjangan ya nang bebujal dah takuni kita nih anum-anuman kawin anum-anuman memang alhamdulillah kalau pindah lagi nang laki juga ya Allah nah hatan bini betianan tuh nah dimakannya apa bini
Jadi orang bahari juga pala kada suah jauh panglon mamalakan. Bilanya anak melahirkan tuh rancaki tutuy ya. Jadi talicin sedikit keluarnya. Anak mah abongol mana abah nih beludah harusnya. Abah ini bilang tiap malam beludah ya. Ada orang bahari itu lo nggak tahu juga kan sojo mah malakan bila anak bina langkas lancar jar melahirkan tuh anak-anak melahirkan tuh dan caki ditutui itu nah tahu kayak pak mundur juga ini kata ulun nggak ada tahu ini beranakan juga nah ya kata kayak apa bujur kata ada yang punya ada bujurnya kan dulu sampai akan lagi bunguli orang ngaran. Iya kalau ketakon bujur kada dulu ngaran kada suah belum mamalakan kada supaya belicin-licin ya sian ya nah akhirnya no operasi bebedah kasihan hidup yang tapi berutang tuh ya pokoknya jalani apa nang ada menang kada ada tadi berusuk ikam menjalani dititian jalani nang betitiannya lapas pada betitian tinggal pintar jalani nang ada aja hidup tuh nena banyak orang datang ke wadah aku satu gara-gara hutang dan hutang yang mereka permasalahkan karena bayar belabit kada sekong berdua pokoknya mau ribuan ada sudah ada nang belak-belakan guru doakan aja ulun ada juga nang kada kapan bisa duitnya bungolnya aja pun nanya nang hutang nyawa nang bayarin dah nah dari karena itu aku marah sebelum hubungan nikam terjebak itu jangan habis mati kada membawa hutang itu akan lebih tersenyum daripada mati membawa hutang. Kada kau tersenyum mati roh takang ke atas kada ke bawah kada ya gentayangan. Rasulullah aja kada mau menyembahyangkan orang nang matinya itu hutang. Jangan hutang saya. Orang kau guru tuntutan zaman. Sudah saya kada kawa tuh nyawa ngampun urusan cuma bilanya mahok yang datang udah undak lagi nanti terbayari undak sian ya Allah ini nah bebinian nah nih binian 14 itulah nah yang tapi banyak menuntut loan laki kesian dilihati duit laki oh laki ada JPC duit 1 juta yang kawakan karbara 100.000 nah bagus saja ini laki munjun gawian tantaran aja berhutang dapat iwaknya belum lagi mudahan kita doakanlah nang kawin-kawinan nena mudahan hatinya bahagia ya Allah kawat terus bersyukur nah sekarang nang sugi itu ada bujur kah nang sugi itu adalah nang alim itu mah adalah coba kita sedikit aja penyetel mun sudah ada nang sugih nang alim ada di mana yuk kurangnya lagi kita pikirkan jika bujur-bujur nang sugih itu ada nang alim itu ada di mana kurangnya kita nang sugih itu nabi kita nang alim itu nabi kita ada kurangnya kenapa jadi merasa kurang hendak apa ikan non nabi ada bujuran aku kan berdusta hendak apa ikan ada cuma jangan satu pemantang yang harus berteman dengan nabi bersahabat dengan nabi berkawan dengan nabi fana dengan nabi jangan menganggap bila nabi belum menjulung atau kada memberi lalu pasti ada kebaikan kebalik itu. Ya Allah, ulun minta sugih lawan pian ya Allah. Nabi kada njulungi. Ini nabi nang engken bungol mana nabi ini jan. Bila Tuhan kada mengabulkan doa kita minta sugih, kada diberi duit apa-apa, jangan beranggapan kada. Tuhan kada menjulungi duit itu ada bagusnya. Di antaranya sadar diri bahwa seorang harus duitan.
Nengaran kada sing duitan tuh seorang, nang sing duitan tuh Allah. Mintolah. Nah. Setemat lagi nah. Insyaallah malam Sabtu ini sementara terakhir karena aku akan berangkat melaksanakan ibadah haji. Dan insya Allah pengajian dimulai lagi tanggal mungkin 29 September. Jadi nama anak menikah di sini muntahan ditundai dulu, muntahan. Nah, mun kada tahan nikah ada pengulu. Ya Allah. Kalau kada tahan lagi mati aku jangan. Ku kada tahan jangan saya. Daripada mengocok. Nah, kalau nikah di sini ya kayak tadi Pak. Bang Ali, kena aku pikirkan pulang bila pindah betuyuk nama menikah. Misalnya sekali malam Sabtu tuh 20 kurangan. Aku kada bahut bahan lagi melelambati. Ya Allah. Langsung aja bapak wakil langsung maju sikong langsung aja Pak pebutah pengantin ke tujuan aja cepat tuh ini pengajian nih guru ribu mana lampu pernah ampih ya udah makan sudah gatal mana ya aduh entar rela ya pengantinnya kata bapak aku di dasar kada pesen aja cuma beristilah kayak itu lah jadi pertama-tama aku minta ridha dunia akhirat lawan ikam berataan nang hadir nang rutin nang hanyar datang atau mereka yang ada aku minta ampun minta ridha karena keridhaan ikam tanda keridhaan Allah maaf dari ikam tanda maaf dari Allah aku minta maaf dan redha terutama melayani bubuhan nikam yang kuakui satu bila berkumpul nih kan pastinya satu kendalanya dulu asa umat asa panas minta redha nang kedua kadang-kadang ada hujan bukahan nang kada batak nih kesian minta ampun minta redha dunia akhirat dan nang kedua doa akan aja ialah umpama kada diatarakan gini kutulak nah bisa ikut tulak sorangan pintar igonol aja yang penting doanya dan aku insya Allah akan selalu mendoakan bubuhan nikam karena apa aku jadi mendoakan bubuhan nikam karena aku meyakini membuat ikam dalam doaku ada di antara ikam yang dipandang oleh Allah jadi terkabul dua doaku amin jadi aku mudahan majelis orang-orang nang di malam Sabtu diampuni dapat rahmat kabul hajat jadi nang ku doakan ini kan bertahan pasti karena seikung kedua nang dipandang Allah jadi doaku nih ku terima aja Tuhan karena memandang ada di antara buan ikam nih seikung nang dikabulkan nah jadi ku buat itu tak ku buat jadi minta rela membuat ikam lah memakai awak ikam nih aku yakin bang diantara nang hadir nih 40 jebuk kumpul seikong wali apalagi 40 kali berapa wali aulia ngarannya beberapa wali pina membungol aja orangnya dasar bungol hadis bila berkumpul 40 ada satu yang mustajabud dakwah siapa orangnya yang jelas kita jangan mengaku tunda orangnya jarang camoh sudah camoh itu kada istiqomah orang istiqomah unda kada kawa duduk di situ unda kada pantas duduk di situ unda kada kawa nengaran jar Tuhan bila 40 sikong nang kabul unda kada kawa duduk di situ dan unda kada pantas nang pantas tuh kurang selesai itu istiqomah jadi jangan tertipu dulu dengan kelebihan kita lihat kita istiqomah ada mun kada istiqomah takutannya nang datang nih
Jadi kada perlu nang datang nang kita bahas. Kalau bukan apapun datang kada perlu dibahas, nang kita bahas istiqomah ada. Bila istiqomah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Aku ini hamba kada kawa apa-apa dan kada pantas untuk dikatakan bisa apa-apa. Dan wa iyyaka nasta'in, selalu yang datang ini adalah pertolongan orang, bukan pekerjaanku. Nasta'in, selalu minta tolong. Ini pertolongan orang. Jadi Allahu Akbar, kawannya mengangkat tangan ini kebaikan Allah. Jaka Allah kada baikan, kada diangkat tangan silin tangan karena mau mengangkat tangan. Jadi ini ngarannya kebaikan Allah. Kalau ini kebaikan Allah berarti nang baikku Allah. Kalau ini ihsanullah bahwa muhsin. Coba orang belajar tasrif. Berdiri betul jadi kawa. Kenapa? Allah yang maulahakan, berarti ini kebaikan Allah. Kalau ini ihsanullah fahuwa muhsin, fahuwa muhsin, dia yang bangaran muhsin. Bismillahirrahmanirrahim. Kawan yang baca Fatihah ini kebaikan Allah. Jika Allah kada baikan, kada harapan kau baca Fatihah. Berarti mun ini kebaikan Allah, nang baik siapa? Allah, bukan kita. Hadza ihsanullah fahuwa muhsin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nah, mudah-mudahan kita semua melihat diri kita, sadar diri kita ini siapa, dan melihat benar-benar orang yang pantas. Nah, sebagai penutup, mari iringi ulun giringi ulun. Nah, insyaallah ulun berharap dengan menyampaikan salam pian kepada Rasulullah, ulun mendapat keberkahan daripada pian untuk sampai salam kepada Rasul. Jadi giringi ulun lah. Bismillahirrahmanirrahim. Pian ulun wakili menyampaikan salam ulun kepada baginda Rasul dengan lafaz Assalamu alayka ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullah wa barakatuh. Insyaallah Allah sampaikan. Mudah-mudahan dengan berkat menyampaikan salam pian yang hadir, mudah-mudahan ulun dapat keberkahan dan syafaat dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Minta ampun, minta ridha. Jadi malam ini terakhir sementara diliburkan dan insyaallah dimulai 29 September yaitu malam Sabtu. Seperti biasa, minta ampun lun lah, minta ridha dunia akhirat, minta ampun, minta ridha, doakan mudah-mudahan ulun dan semua jamaah baik dari manapun yang datang dan berhaji, mudah-mudahan mereka diterima Allah dan diterima oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wallahu a'lam.